haara kasemahl Birch ja me istutame sulle puu. Ostes 3 pudelit Özel Birchi, istutad 1 puu. Lisaks puule, mille istutamist oma ostuga toetad, istutame meie omalt poolt veel teisegi puu. Mahla andsid meite koduma kased ning joogid valmisid lapsepõlve mälestuste järgi, nii nagu neid kunagi kuumal heinamaal vanama juures kulistatud sai. Haara Birch ja istuta puu. Özel Birch, meite vanamalt otse südamest.